Tere, minä olen Pang. Mä olen vähetyksen oppilainen. Estis. Ja saanut uudet kokemukset, uudet pere, uudet lemmikloma ja uusi toit. Meie oleme vahetus pere olnud umbes 8 kuud ja õppinud uut Eesti kohta ja eestlaste kohta. Ja õppinud nägema Eestit kellegi teise silmade läbi, kes tuleb väga kaugelt. 8 kuud vahetuspereks olemist on võrreldav 8-kuise reisiga Tai kuningriiki. Me oleme saanud teada palju Tai poliitikast, kultuurist, ajaloost ja oleme saanud maitsta palju häid Tai toite.